दुख सागरो मात गर्भ दुख सागरो प्यारे तह अपना नाम जपाया। मात गर्भ दुख सागरो प्यारे तह अपना नाम जपाया। ਇਹ ਬਾਣੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਹੈ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ प्यारे तह अपना नाम जपाया। ਇਹ ਬਾਣੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਹੈ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਆਏ ਔਰ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ ਕਦੇ ਬੰਦ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਨਾ ਹੋ ਹੀ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨੀ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਅੱਜ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਇਤਨੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸੀ। ਅਗਾਹਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਏਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਲੜਕਾ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾਗਾ ਔਰ ਉਸ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾਗਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੀ ਤਰਫ ਲਿਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾਗਾ। ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਦੱਸ ਸਕਦਾਗਾ ਸੰਤਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕਿ ਸਾਡੇ ਭਲੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈ, ਬੁਰੇ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਵਿਛੜੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਉਹੀ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਤਾ ਦੇ ਗਰਭ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜੂਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਲਈਏ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਸ਼ਟ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਹੈ। This is the Bani of Sri Guru Arjan Dev Ji Maharaj. Saints and Mahatmas, beloveds of God, have always come in this world, and in the future also they will always come. As the child of today needs the protection and the guidance of the parents, in the same way in the past also he needed that, and in the future also that will continue. The path of the masters have always been in existence, and it is never going to be stopped. As the child, as the baby cannot be conceived without the union of mother and father, in the same way, without the guidance of the masters, we cannot know that what is good and what is bad. Without the guidance of the master, we cannot know that how long it has been since we got separated from God and how we have to go back to God. The path of masters is very old, and it will always continue, because God needed the beloveds, God needed the masters to come in this world in the past, and now also that is happening, and in the future also that will happen. Without the masters, nobody can tell us that how much pain we have to suffer when we leave this world and go in the womb of mother, and how we are to liberate ourselves from that pain of the womb. Without the masters, nobody can tell us that which is our path, and without the masters, nobody can take us to God, and nobody can make us meet God. ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਰਹਿائش ਵਾਸਤੇ ਕਿੱਡੇ ਕਿੱਡੇ ਮਕਾਨ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਕੀ ਸਹੂਲਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਨੀਚਰ ਵਗੈਰਾ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਉੱਥੇ ਆਪਦੇ ਸੁੱਖ ਔਰ ਆਰਾਮ ਦਾ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਕਦੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਵਕਤ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸਹੂਲਤਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਅਸੀਂ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਾ ਵੀ ਨਾ ਹੋਈਏ, ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਐਸੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਮਕਾਨਾਂ ਦਾ ਕਿਹਾ, ਇਹ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਣਾਗਾ, ਸਰੀਰ ਤੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਅਲੱਗ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਸਹੂਲਤ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੇ ਕੀ ਹੈ, ਕੀੜੇ ਮਾਸ ਨੂੰ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਹੱਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਕਤ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉੱਥੇ। ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਜਿੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕੀੜੇ ਨੂੰ ਮਾਸ ਖਾਣੋਂ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦੇਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਕਬਰ ਤੋਂ ਵੀ ਬੜੀ ਇੱਕ ਦੁਖਦਾਈ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਆਤਮਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਕਈ ਦਫਾ ਪੇਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੱਚਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਕਿਹੜੀ ਦਵਾਈ ਅਸੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਵਿਚਾਰਾ ਉਹ ਮਰ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਤਨੇ ਕਸ਼ਟ ਹੈ, ਕਿਤਨੇ ਦੁੱਖ ਹੈ। ਕਈ ਦਫਾ ਐਸਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ
ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਗਿਰਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਜਰਾ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈਏ, ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਹਵਾ ਲੈਣ ਨੂੰ ਉਡੀਕਦੇ ਹੋਈਏ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਦਵਾਈ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਈਏ। ਕੀ ਇਹ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ? ਕੀ ਇਹ ਕਸ਼ਟ ਨਹੀਂ? ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸਮੁੰਦਰ ਜੈਸੇ ਦੁੱਖ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁੱਖਾਂ ਔਰ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਭਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। When we live in this world for our comforts, we make many big houses and we collect all sorts of comfortable things and furnitures and like that. But when we leave from this world, all these furnitures and everything, all what we have collected for our comforts do not go with us. What to talk about the furnitures and the things which we have collected for our body comforts? What about taking them when we cannot take our own body? When we leave this world, when we die in this world, we are afraid to go in the grave because there the insects and the worms are going to eat up our body and our body will be dissolved in the mud and there we are not alive. The soul which was working within us has now gone back and our body is just lying there and we don't have that power. We are not able to remove the insects or the worms which are eating our body because we are not alive there and we are dead. So here Guru Arjan Dev Ji Maharaj says that in the womb of mother the soul has to experience much more pain than the body experiences in the grave, because in the womb of mother we are alive, the soul is there. It is just like if someone is in the dark prison and there is a lot of pain there. It is like if one is drowned in the ocean and has no way out. It is something like that in the prison, in the womb of the mother. And after that, if we get sick in the womb of mother, what is the medicine we can use for getting ourselves cured? And if we want something, we cannot ask for anything because it is a very terrible place there and it is very painful there. And nowadays people have the abortion. Just imagine that if you are in such a dark place and you want to come out and breathe the fresh air of the world, but instead of allowing you to come out, if someone kills you in that dark prison, how would you feel? Is it not painful? So here Guru Arjan Dev Ji says that in the womb of the mother, the soul has to experience much more pain than the body experiences in the grave. ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਆਸਰੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆਪਦਾ ਵਕਤ ਕੱਟਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਉੱਥੇ ਸਾਹ ਨਾਲ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਅਗਰ ਜੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਹਨੇਰ ਕੋਹੜੀ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਵੇਂ, ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਦਸਵੰਧ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਜਪਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਬਾਹਰ ਮਾਤ ਲੋਕ ਦੀ ਹਵਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਮੌਤ ਨਹੀਂ, ਪੈਦਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਮੌਤ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਾਇਦ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੈ। In the womb of mother we have the support of Shabad, and that is why we are alive there. And because it is very painful there, it is like we are in the prison. That is why with our every single breath we pray to Almighty Lord that, oh Lord, please take me out from this hell, please take me out from this dark place. And when I will be released, then I promise that I will give you 1/10 of whatever I will have. I will spend that in your name. But when we come out, then we forget. We don't even remember that we were having so much pain and there is any pain of birth or death. We forget everything and we say that there is no God, there is no pain of birth and death. तो गुरु अर्जन देव जी महाराज उस परमात्मा ਦੇ ਅੱਗੇ ਫਰਿਆਦ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ हे परमात्मा, ਮਾਤਾ ਦੇ ਗਰਭ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਖ ਅਸੀਂ ਭੋਗਦੇ ਆ ਉਹ ਸਮੁੰਦਰ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਆਸਰਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਨਾਮ ਦੇ ਆਸਰੇ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਰੱਖਿਆ। So Guru Arjan Dev Ji Maharaj here makes a prayer to Lord that, oh Lord, no doubt the pains in the womb of mother are much more than the pains if one is drowned in the ocean. But still, because of your Naam and because of the support of your Naam, we were alive there and we are very thankful to you. ਮਾਤ ਗਰਭ ਦੁਖ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਜਦ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਆਏ, ਸਾਨੂੰ ਮਾਇਆ ਦਾ ਵਿਉ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸਰ ਹੋਇਆ। ਹੁਣ ਦਿਨ ਰਾਤ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ। ਬਸ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਧਨ ਦੌਲਤ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਘਰੇ ਆ ਜਾਵੇ, ਲੋਕ ਇਹਦੇ ਕੀ ਹੱਕਦਾਰ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਤਜਰਬਾ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮਾਇਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਕੱਠੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਨੀ ਆਪਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਭੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। And when we came out,
we were so much affected by the Maya that we forgot God. And we thought that all the material and everything should come to me and nobody else should have any part, because we were so much affected by the Maya. But the experiences of the great people, those who were very fond of collecting the material things, show that when we leave this world, no Maya, nothing will go with us. ਬਾਹਰੇ ਕਾੜ ਵੇਖ ਪਸਰਿਆ ਪਿਆਰੀ ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਵਧਾਇਆ ਜਿਸਨੂੰ ਕੀਤੋ ਕਰਮ ਆਪ ਪਿਆਰੀ ਤਿਸ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਮਿਲਾਇਆ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦਿਆਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੈ। Now Guru Arjan Dev Ji Maharaj said that on whom God wants to shower His grace and to whom God wants to become merciful and to whom God wants to liberate, first of all He sends them or He brings them in the company of the Master. ਜਦੋਂ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਦਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਆਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬਾਰਿਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਏਗੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਨੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ। When the clouds get together in the sky, then we have the hope that it might rain. In the same way, when we come in the company of the saints and masters, then we get the hope that we will definitely come closer to God. ਜਿਸਨੂੰ ਕੀਤੋ ਕਰਮ ਆਪ ਪਿਆਰੀ ਤਿਸ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਮਿਲਾਇਆ ਸੋ ਆਰਾਧੀਨ ਸਾਸ ਸਾਸ ਪਿਆਰੀ ਰਾਮ ਨਾਮ ਲੇਵ ਲਾਇਆ। ਹੁਣ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਕੌਮ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਪਹਿਲੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇਗੇ। ਮਹਾਤਮਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਔਰ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ ਹੈ। Saints and Mahatmas do not come to make any new religion, and moreover they don't even tell us to break our old religions or the sects to which we belong. They come in this world only to connect us with Shabad Naam. ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮਨ ਔਰ ਆਤਮਾ ਇਕਾਗਰ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਖੜ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਤਮਾ ਸਵਾਰ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। By doing Simran, the mind and soul, they both gets concentrated, and by the help of Dhyan, we remain fixed there. And when our soul is concentrating and when we withdraw from the body, then climbing on the Shabad, our soul goes back to home. ਸੰਤ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਹ ਸਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਮਰਨ ਕਰੋ, ਉੱਠਦੇ ਬਹਿੰਦੇ ਸੁੱਤੇ ਜਾਗਦੇ। That is why Master said that you do your Simran, which is given by the Masters to you, with your every single breath, whether you are sleeping or awake, standing or sitting or walking or doing anything, always go on doing your Simran. ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਈਏ, ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਹਿੰਮਤ ਵੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। If we want to succeed in any of the work, whether it is worldly or spiritual, we need to work hard and we need to devote a lot of time in that. ਅਗਰ ਸੱਚਾ ਸੁੱਖ, ਸੱਚਾ ਆਨੰਦ ਹੈ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਉਸ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਹੈ। If there is any real happiness or peace, that is within the man, and we can get that only after getting ourselves connected to Naam. ਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਆ, ਕਦੇ ਇਧਰ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਦੇਖੀ, ਕਦੇ ਇਧਰ ਵੀ ਆਲਸ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂ ਹਿੰਮਤ ਕਰਕੇ ਦੇਖੀ। So Master says that did you ever try hard in this direction? Did you ever work very hard? And did you ever try to go within and find that peace? ਸੋ ਆਰਾਧੀ ਸਾਸ ਸਾਸ ਪਿਆਰੀ ਰਾਮ ਨਾਮ ਲਿਵ ਲਾਇਆ ਮਨ ਤਨ ਤੇਰੀ ਟੇਕ ਹੈ ਪਿਆਰੀ ਮਨ ਤਨ ਤੇਰੀ ਟੇਕ ਤੁਧ ਵੇਨੇ ਅਵਰ ਨ ਕਰਨ ਹਾਰ ਪਿਆਰੀ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਏਕ। ਹੁਣ
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਿਰਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੜਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੱਚਾ ਭਰੋਸਾ ਔਰ ਸਿਦਕ ਦੇ ਨਾਲ ਕਮਾਈ ਕਰਦੇ ਹੈ। Now those who have the pain of separation from God and those who are yearning for God, they go to the masters and take the Naam, and then they meditate on that Naam with having complete faith in the master. ਤੁਧ ਵੇਨੇ ਅਵਰ ਨ ਕਰਨ ਹਾਰ ਪਿਆਰੀ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਏਕ ਕੋਟ ਜਨਮ ਪਰਮੇ ਆਇਆ ਪਿਆਰੀ ਅਨੇਕ ਜੋਨ ਦੁਖ ਪਾਈ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਹੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਅਸੀਂ ਤੈਥੋਂ ਵਿਛੜ ਕੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਕਰੋੜਾਂ ਜਨਮ ਅਸੀਂ ਪਾਏ ਆ, ਬੜੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਜਨਮ ਲਿਆ। ਅਗਰ ਪਸ਼ੂ ਦੇ ਜਾਮੇ 'ਚ ਜਨਮ ਤਦ ਵੀ ਦੁਖੀ, ਪੰਛੀ ਦੇ ਜਾਮੇ 'ਚ ਜਨਮ ਤਦ ਵੀ ਦੁਖੀ, ਸੱਪ ਦੇ ਜਾਮੇ 'ਚ ਗਏ ਢਿੱਡ ਘਸਾ ਕੇ ਤੁਰਨਾ ਪਿਆ ਫਿਰ ਵੀ ਦੁਖੀ। ਅਗਰ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜਾਮਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਮਹਾਤਮਾ ਟੌਪ ਆਫ ਦੀ ਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਸਭ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਏ ਫਿਰ ਵੀ ਦੁਖੀ। Now Guru Arjan Dev Ji Maharaj said that, "O Lord, this is not our first birth since we got separated from you. We have gone in many births, we have taken up many bodies. And if we went in the body of the animals, there also we were unhappy and sad and suffering. If we went in the body of the insects and other lower creatures, then also we were unhappy and sad. And we suffered a lot in those bodies also. And when we came in the human body, which is called as the top of the creation by the masters, there also we are unhappy. We don't find any happiness here. We are always suffering." ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਜਾਮੇ ਦੀ ਇਹ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਰੋਟੀ ਟੁਕੜੇ ਵਾਸਤੇ ਬਿਲਕਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤਦ ਵੀ ਦੁਖੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਦੀ ਬੇਤਫਾਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤਦ ਵੀ ਦੁਖੀ, ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਗਈ ਤਦ ਵੀ ਦੁਖੀ, ਕਰਜ਼ਾ ਸਿਰ ਚੜ ਗਿਆ ਤਦ ਵੀ ਦੁਖੀ। When this is the condition of the human bodies, that people have to work very hard in order to get the food and like that. And after that, if we are well-to-do in our worldly things, economically if we are well-to-do, then we have many other pains. If we are not married, then also we are unhappy. If we are married and not having a good matrimonial life, then also we are unhappy. Somebody is unhappy because he has to pay off the debt, and somebody is unhappy because he has loaned money to people and he is worried that they will not give him back. ਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸੁੱਖ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਆਰਜੀ ਹੈ, ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਕਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਖਾਂ ਨੇ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। Master said that whatever happiness we see in this world, they all are temporary, and nobody knows that when they will change into unhappiness. ਕੋਟ ਜਨਮ ਪਰਮੇ ਆਇਆ ਪਿਆਰੀ ਅਨੇਕ ਜੋਨ ਦੁਖ ਪਾਈ। ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਸਰਿਆ ਪਿਆਰੀ ਬਹੁਤੀ ਮਿਲੈ ਸਜਾਈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਦੁੱਖ ਔਰ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਹਰ ਜਾਮੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਉਂ ਪਾਉਂਦੇ ਆਏ? ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ। ਸਾਡਾ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਸੱਚਖੰਡ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਤੋਂ ਵਿਛੜ ਕੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਈ। Guru Sahib said that why do we get sufferings in every birth? Birth after birth, why are we so much suffering? Because we forgot our God and we forgot our home, we forgot our origin. And that is why ever since we got separated from him, we have never gone back and we have always forgotten him. And that is why we are suffering. ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਸਰਿਆ ਪਿਆਰੀ ਬਹੁਤੀ ਮਿਲੈ ਸਜਾਈ। ਜਿਨ ਭੇਟੈ ਪੂਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸੇ ਲਾਗੇ ਸਾਚੈ ਨਾਈ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਦਾ ਭੇਦ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਦਇਆ ਮਿਹਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਸੱਚਖੰਡ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਨਾ ਕੌਮ ਛੱਡਣੀ ਹੈ, ਨਾ ਮਜ਼ਹਬ ਤਬਦੀਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। Now Guru Arjan Dev Ji says that those who get the perfect master, and if the perfect master showers grace and he gives the true Naam and connects us with true Naam, then by doing the meditation of that Shabad Naam and having faith in the master,
we go to our real home, which is Sachkhand. ਜਿੱਥੇ ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਅਧੂਰੇ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। Where we talk about the perfect masters, it means that there are masters in this world, but they are rare. Otherwise, every other places are just like the shops of the spirituality, and those who are sitting there claiming themselves to be the masters, they have never sat for meditation, they have never done anything which they tell us to do. So those who themselves have not done any meditation, how can they make us meditate? ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਗੁਰੂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਾ ਅੰਧਲਾ ਸਿੱਖ ਵੀ ਅੰਧੇ ਕਰਮ ਕਰੇਣ, ਉਹ ਚੱਲਣ ਭਾਣੇ ਆਪਣੇ ਨੇ ਤੇ ਝੂਠੋ ਝੂਠ ਬਲੇਨ। Guru Nanak Sahib said that those who have the blind masters, the disciples also are blind. They always do their own will and they always lie, and in the end they get a lot of suffering. ਤੁਸੀਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀਆਂ ਹਿਸਟਰੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ 11 ਸਾਲ ਠਿਕਰੀਆਂ ਰੋੜਾਂ ਦਾ ਵਿਛਾਉਣਾ ਕਰਕੇ ਕਠਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ। You may read the histories of the masters and you will find that how Guru Nanak for 11 years worked very hard, sitting on the cushions which was filled with the pebbles, and for 11 years continuously he worked very hard. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਿਚੜੀ ਦਾ ਆਹਾਰ ਕੀਤਾ, ਬੜੀ ਕਠਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹਿਲੇ ਸੰਤ ਹੈ ਸੰਸਾਰ ਮੰਡਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਏ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਤੋਂ ਕਦੇ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਸਨ। Kabir Sahib also worked very hard in all his life, and he always used to eat khichdi, which is a cereal made with rice and some lentils. And even though Kabir was the first saint to come in this world, but still he worked very hard. ਰਾਧਾ ਸਵਾਮੀ ਮਤ ਦੇ ਬਾਨੀ ਸ਼ੇਠ ਸ਼ਿਵਦਿਆਲ ਸਿੰਘ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ 17 ਸਾਲ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ। ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੀ ਆਪ ਇੱਕ ਹਨੇਰੀ ਕੋਹੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। Sheth Siddhyal Singh, the founder of Radha Swami Path, who was later on called Swamiji Maharaj, also worked very hard. For 17 years he was in one dark room, and from his childhood he was devoting his time for meditation. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬੜੀ ਕਠਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ, ਬੜੀ ਕਠਿਨ ਕਾਲਣਾ ਕਾਲੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬੜੀ ਕਠਿਨ ਕਾਲਣਾ ਕਾਲੀ, ਕਈ ਦਿਨ ਅੰਦਰੋਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੇ ਸੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੇ। In the same way, Baba Jaimal Singh also worked very hard, and Baba Sawan Singh also, and our Master Kripal Singh also worked very hard. ਮਸਤਾਨਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮਕਾਲੀ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਰਹੇ ਗੁਰੂ ਭਗਤੀ ਦੇ ਵਕਤ। ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਕਮਾਈ ਦੇਖਣੀ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਜਾਓ, ਕਿਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਕਮਾਈ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਉਹ ਬੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। Mastana ji, who was contemporary to Master Kripal, and he was also a devotee of the Master, and he used to say that those who want to see the fruit of meditation, they should go to Delhi and meet Master Kripal. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਫਾ ਬਣਾ ਕੇ ਕੱਟਿਆ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਭਜਨ ਕਿੰਨਾ ਕਰਨਾ ਔਖਾ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨ ਮੂਹਰੇ ਸ਼ੇਰ ਬਣ ਕੇ ਖੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਭਜਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦਾ ਹਿਰਦਾ ਫਲਾਦ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। I have also spent a major part of my life in the underground cave, and I know that how much difficult it is to meditate. If one wants to meditate, he should have his heart made of iron, because the mind comes and stands like a tiger in front of you, and he tells you that he will not let you do the meditation. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਮਾਤਾ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਬੇਟਾ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣਾ ਕਿੱਡਾ ਕੁ ਸੌਖਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਭਰ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਆਖਣ ਔਖਾ ਸੱਚਾ ਨਾਮ, ਕਿ ਮਾਤਾ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਨੀ ਬੜੀ ਔਖੀ ਹੈ, ਲੂਣੀ ਸੜ ਚਟਣੀ ਹੈ। Guru Nanak's mother once asked him that how easy it is to do the meditation of Naam and repeat the Naam of Lord. He replied that, "Oh mother, to repeat the true Naam is very difficult." ਕਿਧਰੇ ਕਾਮ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਕ੍ਰੋਧ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਲੋਭ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਮੋਹ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਹੰਕਾਰ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਲੋਕ ਲਾਜ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਸਾਨੂੰ ਆਲਸ ਸਿੰਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਇੰਨੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਕੇ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਨਾਮ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾ ਕੇ ਲੱਗਣਾ ਹੈ। Because somewhere there is the problem of lust, somewhere it is of anger, greed, attachment, egoism, somewhere we have to fight with the laziness, sleep and all these things, and after fighting with all these things, then we can do the meditation of Naam. ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸਖਤ ਹੈ, ਮਨ ਬੜਾ ਹਠੀਲਾ ਹੈ, ਬੜਾ ਇਹ ਸਖਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਵੀ ਸੇਵਕ ਦੀ ਪਿੱਠ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। But Master said that no doubt the struggle is very hard, the fight is very hard, and you have to deal with such an enemy who is very obstinate, and you cannot defeat him very easily. But still, if you have the perfect master on your back, then you need not worry, because perfect master's hand is on your back and he will help you. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਬਾਤ ਵਜੇ ਟਮਕੇ ਭੇਰੀਆਂ, ਮਲ ਲੱਥੇ ਲੈਂਦੇ ਫੇਰੀਆਂ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਪੰਜ ਜਵਾਨ ਜੀਓ, ਗੁਰਥਾਪੀ ਦਿੱਤੀ ਕੰਡ ਜੀਓ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਵਾਨ ਖਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਤਰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਦਾ ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਖਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਆਪਣੇ
ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੂੰ ਥਾਪੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬੇਟਾ ਇਹ ਤੇਰੇ ਮੂਹਰੇ ਕੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਬਾਜ ਹੈ, ਇਹ ਚਿੜੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਅਖਾੜਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ, ਇਹ ਤੀਸਰਾ ਤਿਲ ਹੈ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਜੋ ਸਥੂਲ ਗੰਢ ਹੈ ਇੱਥੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਵੀ ਇਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਜਦ ਸੇਵਕ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਥਾਪੀ ਦੇ ਕੇ ਇਹਦੀ ਪਿੱਠ ਤੇ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਪੰਜ ਹੈ, ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਗੁਰੂ ਥਾਪੀ ਦਿੱਤੀ ਕੰਡ ਜੀਓ, ਕੋਈ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ। ਗੁਰੂ ਉੱਥੇ ਸਾਹ ਸਾਹ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। Guru Nanak Sahib said that it is just like if the two wrestlers come in the field to fight, to wrestle with each other, and if one of has his master there or teacher there, he taps him and says that go and fight with him. He is like a bird in front of you, you are hawk. And in that way, when he gets the inspiration and support from his master, then he can easily win over and defeat the other wrestler. In the same way, we have to fight with the wrestler. Our mind is there and all this other negative passions. And what is our field? Our field is at the eye center, and our master is always present there to help us. Anyone who does the Simran and withdraws from the body and reaches our field, the eye center, he will find that master is there, and master will tap him and tell him that you go and fight with all these 5 things and the mind. No doubt they are 5 and you are alone, but don't worry, I am with you and you will definitely win them. So when he gets the inspiration and help of the master, then he can easily fight with the 5 enemies, even though they are 5 and he is 1, but still with the help of the master he can easily win them. ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਤਾਕਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ, ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਲਕ ਦੇ ਭਗਤਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇਹ ਚੂਹੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਬਿੱਲੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਚੂਹਾ ਸਹਿਮ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਗਤ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਸਹਿਮੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ। For the worldly people or those who do not meditate, all these 5 powers are like the tigers and very terrifying. But for the beloveds of God, they are like the mice. As the mice are terrified looking at the cat, in the same way looking at the beloveds of God, when they reach the field, all these 5 passions start trembling and they start finding some way to go out. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਗਤ ਪਾਸ ਸੇ लेते डान, गोविंद भगत को करे सलाम. Guru Nanak Sahib says that from the beloveds of God, from the worldly people, to the worldly people they give a lot of punishment and they harass, but to the beloveds of God they bow down and they honor them. ਜਿਨ ਭੇਟੈ ਪੂਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ, ਸੇ ਲਾਗੇ ਸਾਚੈ ਨਾਈ। ਤੈਨਾ ਪਿਛੈ ਛੁਟਿਐ ਪਿਆਰੇ, ਜੋ ਸਾਚੀ ਸਰਣਾਈ। ਜੀਵ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ, ਸੱਚਖੰਡ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। It's not within the reach of the soul to go to Sachkhand and meet God by herself. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚਾ ਆਪਣੇ ਆਪ BA MA ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਟੀਚਰ ਦੀ ਸਹਬਤ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਲੈਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। It's like the student cannot have the degree of bachelor's or master without the help of his teacher. He always have to seek the guidance and the help of the teacher if he want to graduate. ਉਹ ਮਹਾਨ ਆਤਮਾ ਸੱਚਖੰਡ ਤੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ, ਜੋ ਲੋਕ ਲਾਜ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਛੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। So great souls come in this world from Sachkhand to liberate us, and those who giving up the public shame and other things go in their refuge and take their guidance, they get liberated from this world. ਤੈਨਾ ਪਿਛੈ ਛੁਟਿਐ ਪਿਆਰੇ, ਜੋ ਸਾਚੀ ਸਰਣਾਈ। ਮਿੱਠਾ ਕਰਕੇ ਖਾਇਆ ਪਿਆਰੇ, ਤਿਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਰੋਗ। ਕੌੜਾ ਹੋਈ ਪਤ ਸਿਟਿਆ ਪਿਆਰੇ, ਤਿਸ ਤੇ ਉਪਜਿਆ ਸੋਗ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਫਸੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਵਿਸ਼ੇ ਬਕਾਰ, ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਕਬਾਬਾਂ ਦੇ ਰਸ
ਅਸੀਂ ਮਿੱਠੇ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ, ਮਿੱਠਾ ਕਰਕੇ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਤਨੇ ਭੋਗ ਭੋਗਦੇ ਹਾਂ ਉਤਨਾ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਿੱਟਦੇ ਹਾਂ, ਚੀਕਦੇ ਹਾਂ, ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। Now, Guru Arjan Dev Ji Maharaj talks about those things in which we all are involved. He talks about the worldly pleasures and eating meat, drinking wine, and all this stuff. He says that the more you enjoy these worldly pleasures, the more you get sick and the disease, and the more you have to pay off your karma, because you are making more karma. That is why you will have to pay off them more. ਵਿਸ਼ੇ ਬਕਾਰਾਂ ਦੇ ਸਵਾਦ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮਿੱਠੇ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਹੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਫਿੱਕੇ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਭੋਗਾਂ 'ਚੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦਿਲਚਸਪੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਕੋਈ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾਗਾ। In the beginning, the worldly pleasures taste very good to us, but later on, towards the end of our life, they all seem to be tasteless, and we do not enjoy them later on. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਭੋਗੋਂ ਰੋਗ ਸੋ ਅੰਤ ਭਗੋਵਾ ਹੈ, ਸੋ ਆਏ ਜਾਏ ਦੁੱਖ ਪਾਏਂਦਾ। Guru Nanak Sahib Ji says that from the pleasures come the sickness and the pain, and it becomes the cause of our coming again and again into this world. ਕੌੜਾ ਹੋਈ ਪਤਿਸ਼ਟਿਆ ਪਿਆਰੀ ਤਿਸਤੇ ਉਪਜਿਆ ਸੋਗ ਭੋਗ ਪੁੰਚਾਈ ਪੁਲਾਇਨ ਪਿਆਰੇ ਉਤਰੈ ਨਹੀਂ ਵਿਜੋਗ ਜੋ ਗੁਰ ਮਿਲੇ ਉਧਾਰਿਆ ਪਿਆਰੇ ਤਿਨ ਤੁਰੇ ਪਿਆ ਸੰਯੋਗ। ਚਲਿਆ ਜਾਏ। Negative power has created the means of pleasures in this world, so that the souls may not go back to home and they always remain trapped in these pleasures. ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਆ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਹੈ, ਨਾਮਦਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੇ ਆ ਗੁਰੂਆਂ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੁਰੋਂ ਹੀ ਸੰਯੋਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਮ ਹੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। So Guru Arjan Dev Ji Maharaj said that when the masters come in this world and those who go to them and we the disciples take initiation from them, they become free from all these pleasures, because and it is not within our powers, or it is not in our hands to go to the masters, because it is all preordained, and those who are supposed to come to the master, they come by any means. ਸਭ ਧਰਮ ਰੱਬ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਨਾਮ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਕੌਮਾਂ ਧੜੇ ਕਿਉਂ ਬਣੇ ਵੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜੁੜੇਗੇ। All the religion talk about God, and they all talk about the Naam or word or the power of God. But the pity is that although every religion has the same direction, same goal to go, but still because of the different directions and because we are not yet connected with the true Naam, that is why everybody is fighting. Well, they all are fighting with each other. ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਨੇ। ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਆ। Allah, Vaheguru, Ram or God, they are not the real names of God. They talk about that power which is working within us. ਜੋ ਗੁਰ ਮਿਲੇ ਉਧਾਰਿਆ ਪਿਆਰੀ ਤਿਨ ਤੁਰੇ ਪਿਆ ਸੰਯੋਗ ਮਾਇਆ ਲਾਲਚ ਹਟਿਆ ਪਿਆਰੀ ਚਿਤ ਨ ਆਵੈ ਮੂਲ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਲ ਨੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮਾਇਆ ਦਾ ਇਤਨਾ ਲੋਭ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਵਿਚਾਰਾ ਮਾਇਆ ਦੇ ਥੱਲੇ ਦਬ ਗਿਆ। ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਾਇਆ ਇਕੱਠੀ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵਿਚਾਰਾ ਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Now I say that Kal has created so much affection for Maya in the man that he spends all his life collecting the Maya and enjoying the Maya, and in the end also in the Maya he dies. ਮਾਇਆ ਲਾਲਚ ਹਟਿਆ ਪਿਆਰੀ ਚਿਤ ਨ ਆਵੈ ਮੂਲ ਜਿਨ ਤੂੰ ਵਿਸਰਹਿ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਸੁਆਮੀ ਸੇ ਤਨ ਹੋਈ ਤੂੜ ਬਿਲ ਲਾਟ ਕਰਹਿ ਬਹੁ ਤੇਰਿਆ ਪਿਆਰੀ ਉਤਰ
ਸਵਾਰਿਆ ਪਿਆਰੀ ਤਿਨ ਕਾ ਰਹਾ ਮੂਲ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭੇਡਾਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਗਾਈਆਂ ਦੇ ਗਲਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਛੁਰੀਆਂ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਪਿਆਂ ਪਿਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚੀਖੋ ਪੁਕਾਰ ਸੁਣਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਹੈ ਅਦਾਲਤ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਦਰਖਾਸਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ। Now he said that how we people slaughter the cows, sheep, goats and all that, and they scream and they cry for help, but they do not get any help. Is there any court where they can go and file the complaint against us? ਲੇਕਿਨ ਕਦੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਰਮਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੋਏ, ਸਾਡੀ ਗਰਦਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੋਈ, ਛੁਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੋਈ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੁੱਖ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਾਂਗੇ ਜਾਂ ਦੁੱਖ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਾਂਗੇ? ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਾਨਵਰ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਥੋਂ ਚੰਗੇ ਹੋਣ, ਛੇੜ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਹੋਣ, ਕਰਮਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਵਿਚਾਰੇ ਜਾਨਵਰ ਹੋ ਕੇ ਗਲਾ ਕਟਾ ਰਹੇ ਹੈ। But have we ever thought that if because of our karmas we become the animals, and the animals whom we are killing now, if they become like us and if they slaughter us like we are doing to them, what will we feel? Would we feel pain or happiness? It is possible that now those who have come in the lower forms, those who have come in the bodies of the animals, they might be better people than we are now at present. They might be kings, emperors, but because of their karmas they have got this lower body and they are being slaughtered. कबीर साहब कहते हैं बकरी पाती खात है ताकि काढ़ी खाल, जो बकरी को खात है तिनके कौन हवाल। Kabir Sahib said that the poor goat eats only grass, and that is why she is given so much suffering, she is killed. Just imagine the condition of those who kill the goats and eat them. पलटू साहब कहते हैं कि मुसलमान करे जेवा हिंदू मारे झटका, खाए दो मरदार फिरत है दो पटका। Paltu Sahib said that the Muslims say that it is illegal to eat meat after cutting or after killing the animal in a certain way, and the Hindus also claim that it is good to eat meat after killing the animal in a certain way, but both of them are illusion because they both eat the dead bodies. वे पूर्व वे पश्चिम ताकते, अरे हारे पलटू मस्जिद देवल जाए दो सिर मारते। Hindus go in the east and Muslims go in the west. One go in the mosque and another goes in the temple. But Paltu says that both of them are doing useless works. गुरु नानक साहब कहते हैं पाप करे पंचां के वसरे, तीर्थ नाए कहे सब उतरे। क्या पाप ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਮੰਦਰਾਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਚਰਚਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਖਸ਼ਾਉਨੇ ਆ। तो आप कहते बहुर कमावा होए निसंक, जम पर बाहर खड़े का अलंक। Guru Nanak Sahib says that we commit the sins obeying our fine enemies, and after that we go to the churches, temples and mosques and to the places of pilgrimage to get forgiveness. To get forgiveness for all the sins. And in that way, one side we go on making the sins, another side we think that we are getting the forgiveness for them, but we do not get, because by going to all these holy places we do not get forgiveness for our sins, and in that way the burden of our sin goes on increasing and increasing, and that takes us to the hell. तो महात्मा ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਐ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬਖਸ਼ਾਏ ਜਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾ ਕੇ ਬਖਸ਼ਾਏ, ਕਦੇ ਬਖਸ਼ਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਵਕਤ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੰਡ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਮੁਨਸਬ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਭਰਾਵਾ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਨਾ ਕਰੀ, ਹੁਣ ਭੋਗ ਲੈ। Mahatmas tell us that if anyone murders anyone in this world, and after that if he goes to the church and confesses his guilt, or if he goes in the Gurdwara or the holy place and asks for the forgiveness, he will not be forgiven, because the government of the time, the law of the time, will definitely put him in the jail, and the magistrate or the judge also will say that this time you will have to suffer, and when you are released from this punishment or this suffering, then don't do it next time, but this time you will have to suffer. ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ ਮਾਸ ਦਾ ਬਦਲਾ ਮਾਸ ਹੀ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਖਾਓਗੇ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਖਾਏਗਾ। Masters tell us that we have to give our flesh if we have taken flesh of others. If we eat others' flesh, we will have to pay back with our flesh. ਮਹਾਤਮਾ ਸਦਨਾ ਜੀ ਕਸਾਈ ਸਨ, ਕਸਾਈ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਮਾਸ ਵੇਚਦੇ ਸਨ। ਆਖਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤਕੜੇ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਮਾਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ। ਜਦ ਉਹਦੇ ਪਾਸ ਮਾਸ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ
ਉਸ ਵਕਤ ਦਿਨ ਛਿਪ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀਗਾ। ਅੱਜ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫ੍ਰਿਜ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਚੀਜ਼ ਕੱਟ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ ਉਹੋ ਜੀ ਪਈ ਰਹੇਗੀ। ਤਾਂ ਉਸ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਉਹਦਾ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਗਾਹਕ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਅਗਰ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮਾਸ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਗਾਹਕ ਨਹੀਂ ਰਹੂੰਗਾ, ਤੇਰੇ ਕੋਲੇ ਆਊਂਗਾ ਨਹੀਂ। ਆਖਰ ਉਸ ਨੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਸੋਚਿਆ ਬੱਕਰੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਪਤ ਅੰਗ ਸਨ ਵੀ ਇਹੀ ਕੱਟ ਕੇ ਮੈਂ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਗੁਪਤ ਅੰਗ ਕੱਟਣ ਲੱਗਿਆ ਬੱਕਰਾ ਕਹਿ ਕਹਾ ਕੇ ਹੱਸਿਆ। ਉਹ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਿਆ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਦੇਖ, ਕਈ ਦਫਾ ਤੈਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਕਈ ਦਫਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰਿਆ। ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਵੀਂ ਭਾਜੀ ਚਾੜਨ ਲੱਗਿਆ ਦੇਖ ਲੈ, ਹੁਣ 4 ਪੈਰ ਮੈਂ ਤੜਫ ਕੇ ਮਰੂੰਗਾ, ਫਿਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਤੈਨੂੰ ਤੜਫਣਾ ਪਏਗਾ। ਉਹਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਦਨੇ ਕਸਾਈ ਨੇ ਮਾਸ ਦਾ ਧੰਦਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। ਉਦੋਂ ਹੀ ਸੰਤਾਂ ਪਾਸ ਜਾ ਕੇ ਨਾਮਦਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਔਰ ਪਰਮਗਤੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਆਇਆ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ। Sadhana, the butcher, who later on became the saint, was doing this work of selling meat. Once it so happened that when he was about to close down his shop, one man, his regular customer, came to him and asked for some meat. But at that time he didn't have any meat there. He had to kill the goat if he had to give the meat. So he said that no, I won't do it now because now it's the closing hour, and if I kill the goat, the other meat or the other flesh or the other meat will go bad, because in those days they didn't have refrigerators and like that to keep the things always good. So he said that I will not give you. But because the customer was his regular customer, and he said that if you will not give me meat now, I will not come to you tomorrow. So he was afraid. So he thought of cutting the genital organ of the goat so that the goat may not die at once. He may die later on. So when he was just about to do that, the goat laughed, and Sadhana was very surprised. Sadhana asked him that what was the reason. Goat said that, you see, many times you have killed me and many times I have come and I have killed you. But now you are starting a new thing. You are cutting my genital organ and I will take a lot of time to die. That's Guru Sahib. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਕਾਲ ਦੀਆਂ ਇੱਕ ਚਲਾਕੀਆਂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਆ ਇਸ ਕੌਮ ਨੂੰ ਤਾਂ ਗਊ ਦਾ ਮਾਸ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਸੂਰ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਸੂਰ ਦਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂਗਾ। ਇਹ ਇੱਕ ਕਾਲ ਦੀ ਚਲਾਕੀ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮਾਸ ਮਾਸ ਸਭ ਏਕ ਹੈ, ਮੁਰਗੀ ਹਿਰਨੀ ਗਾਏ, ਆਂਖ ਦੇਖ ਨਰ ਖਾਤ ਹੈ, ਵਾਧੇ ਜੰਪੁਰ ਜਾਏ। ਮਾਸ ਇੱਕੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੇ ਸੰਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ। These are the tricks of the negative power, that some religion think that it is okay to eat the meat of cow, and some people think that it is okay to eat the meat of pig. So, but Kabir Sahib says that there is no difference in the meat, because flesh is created by the union of mother and father, and that is why whether it is the meat of goat or of cow or pig or any animal, it is all the same. तो कबीर साहब कहते हैं जिन्हें किसी जानवर का मांस खा लिया उन्हें इंसान का भी मांस खा लिया, उन्हें सारे मांस खा ले है। Kabir Sahib said that if anyone eats the meat of the animal, it means that he has also eaten the meat of the man, because the meat or the flesh is same. जो गुर मिले सवारिया प्यारी तिनका रया मूल। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਨਾਮ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮਾ ਹਰੀ ਭਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਸੱਚਖੰਡ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Now he said that those who get the master and master connects them with the Shabad or the Naam, those souls go back to Sachkhand. साकत संग ना कीजई प्यारे जे का पार वसाई। जिस मिले हर विसरे प्यारे सो मोह काले उठ जाई। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹੈ ਇਹ ਲੱਜਤ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੈ, ਸੋਭਤ ਦਾ ਅਸਰ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਕਬਾਬੀਆਂ ਕੋਲੇ ਬੈਠਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲੇ ਬੈਠਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। Now Guru Sahib said that our mind is fond of the pleasures, and it always gets dyed in the same color of the company he keeps. If we go in the company of the drunkards, we get the habit of drinking wine, and the same way if we go in the company of those who do the meditation of Naam, we get the habit of doing the meditation.
ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਸਾਖਤ ਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦਾ ਸੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਾਖਤ ਪੁਰਸ਼ ਕੌਣ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਹੌਦ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਕਬਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੱਗੇ ਪਏ ਆ, ਭੁੱਲੇ ਪਏ ਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੋਬਤ ਕਰਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਓਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਸ ਜਿਹੜੀ ਸਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਸ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। And then he said that we should never go in the company of the worldly people. Who are the worldly people? Worldly people are those who do not realize and those who do not believe in the existence of God, and those who do not know that how big the hands of God are, and those who are involved in the pleasures and have forgotten God. He said that if you will go in that company, you will also start doing the things which they are doing, and you will also forget God. And in the end, the punishments which they will suffer, you will also have to suffer punishments like them. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਖਤ ਸੰਗ ਨ ਕੀਜੀਏ, ਦੂਰੋਂ ਜਾਈਏ ਭਾਗ, ਵਾਸਨ ਕਾਰੋਂ ਪਰਸੀਏ ਤੋ ਕੁਛ ਲਾਗੈ ਦਾਗ. Kabir Sahib says that you should never go in the company of the worldly people, because if you go and meet them, you will get the habits, you will get their habits. And even if you go and touch, if your body gets touched with their body, then also you are stained. ਜਿਸ ਮਿਲਿਆ ਸਜਾਈ, ਜੋ ਗੁਰ ਮੇਲ ਸਵਾਰਿਆ ਪਿਆਰੇ, ਤੇਨਾ ਪੂਰੀ ਪਾਈ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮਨਮੁਖ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਰਗਾਹ 'ਚ ਨਹੀਂ ਵੜਨ ਦਿੰਦਾਗਾ, ਉਹ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਧਰਮਰਾਜ ਅੱਗੇ ਉਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। Now he said that God doesn't allow the manmukhs to enter his court. He is sent to the Lord of Judgment, and Lord of Judgment looks at his accounts and then he gives him the punishment. ਜੋ ਗੁਰ ਮੇਲੈ ਸਵਾਰਿਆ ਪਿਆਰੇ, ਤੇਨਾ ਪੂਰੀ ਪਾਈ। ਸੰਜਮ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾਂ ਪਿਆਰੇ, ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੀ ਨਾਲ। ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ ਕਿਤਨੇ ਸਿਆਣੇ ਹੈ, ਕਿਤਨੇ ਅਸੀਂ ਚਤਰ ਹੈ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਸਾਡਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਣਾ ਹੈ। No matter how much wise we are, how much clever we are, but all our wisdom and cleverness will remain here. ਸੰਜਮ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾਂ ਪਿਆਰੇ, ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੇ ਨਾਲ। ਜੋ ਬੇਮੁਖ ਗੋਬਿੰਦ ਤੇ ਪਿਆਰੇ, ਤਿੰਨ ਕੁਲ ਲਾਗੈ ਇੰਗਾਲ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੜਫ ਨਹੀਂ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤਾਂ ਦਾਗ ਲਾਉਣਾ ਸੀ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਕੁਲ ਨੂੰ ਵੀ ਦਾਗ ਲਾ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Now Guru Arjan Dev Ji Maharaj said that those who do not do the devotion of Lord, those who do not try to meet God, they not only stain themselves and get the bad name for themselves, but they also stain the name of the generation or the family in which they are born. ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਨ ਹਰ ਹਿਰਦੇ ਨਾਮ ਨਾ ਵਸਿਓ ਤਨ ਮਾਤ ਕੀਚੈ ਹਰ ਵਾਂਝਾ। Guru Ramdas Ji Maharaj said that those who don't have, or those who don't have heart, those who don't have naam in their heart, it was better for their mothers to remain without the child. ਜੋ ਬੇਮੁਖ ਗੋਬਿੰਦ ਤੇ ਪਿਆਰੀ, ਤਿੰਨ ਕੁਲ ਲਾਗੈ ਇੰਗਾਲ। ਹੁੰਦੀ ਵਸਤ ਨਾ ਜਾਤੀਆ ਪਿਆਰੀ, ਕੂੜ ਨਾ ਚੱਲੇ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਢੇਰੀ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇਤਬਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇਗੇ। ਜੋ ਅਸੀਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਇਹ ਕੂੜ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂਗਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। Masters tell us that God is within us, and as long as He remains within us, we are alive. And as soon as He withdraws Himself from our body just becomes a dead body, and it is not more than a handful of mud. And if we say that God doesn't reside within us, there is no God anywhere, and if we go on thinking like this, we are doing a grave sin, because
At the time of our death, only God will go with us. Not even our body goes with us, except God. There is nothing from this world which can accompany us. ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਸੇ ਪਹਾੜੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਸੇ ਸਮੁੰਦਰ ਦੀ ਤਹਿ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਸੱਚੇ ਤੋਂ ਸੱਚਾ ਮੰਦਰ ਜਾਂ ਠਾਕਰ ਦੁਆਰਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਚਰਚ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਜਿਸਮ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਦੇਹ ਔਰ ਵਜੂਦ ਹੈ। Mahatmas don't say that God resides somewhere on the top of the mountain or somewhere in the cave or underground, or he resides in some golden temple or in some big church or like that. They say that if there is any real church or temple, that is your own body, your own existence, and God resides in there. ਹੋਂਦੀ ਵਸਤ ਨਾ ਜਾਤੀਆ ਪਿਆਰੀ, ਕੂੜ ਨਾ ਚੱਲੀ ਨਾਲ, ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਨਾ ਮਿਲਾਇਓਨ ਪਿਆਰੀ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਸੰਭਾਲੈ, ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਪਿਆਰੀ, ਜਿਸਨੋ ਨਦਰ ਕਰੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮਿਹਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਮਿਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਸਭ ਕੁਝ ਉਹ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਟਿਕ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। On those on whom God is gracious, come to the Master, and Master connects them with Naam. And after that, by doing the meditation of Naam, truth, contentment, happiness, knowledge, the power of discrimination, all these things get manifested within us. ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਪਿਆਰੀ, ਜਿਸਨੂੰ ਨਦਰ ਕਰੇ, ਅਨਦਿਨ ਕੀਰਤਨ ਗੁਣ ਰਵੈ ਪਿਆਰੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੂਰ ਭਰੇ, ਦੁਖ ਸਾਗਰੋ ਤਿਨੇ ਲੰਘਿਆ ਪਿਆਰੀ, ਪਵਜਲ ਪਾਰ ਪਰੇ, ਜਿਸ ਪਾਵੈ ਤਿਸ ਮੇਲ ਲਹਿ ਪਿਆਰੀ, ਸੇਈ ਸਦਾ ਖਰੇ, ਸਮਰੱਥ ਪੁਰਖ ਦਿਆਲ ਦਿਓ ਪਿਆਰੇ, ਭਗਤਾਂ ਤਿਸ ਕਾ ਤਾਣ, ਤਿਸ ਸਰਣਾਈ ਟੈ ਪਏ ਪਿਆਰੇ, ਜੇ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਜਾਣ, ਹਾਲਤ ਪਾਲਤ ਸਵਾਰਿਆ ਪਿਆਰੇ, ਮਸਤਕ ਸਚ ਨੀਸਾਨ, ਸੋ ਪ੍ਰਭ ਕਦੇ ਨ ਵਿਸਰੈ ਪਿਆਰੇ, ਨਾਨਕ ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਨੇ ਇਹ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੰਤ ਮਤ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਇਆ ਕਿ ਸੰਤ ਮਤ ਸਭ ਧਰਮਾਂ ਦਾ ਆਦਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸੰਤ ਮਤ ਕੋਈ ਕੌਮ ਜਾਂ ਮਜ਼ਹਬ ਤੋੜਨ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਆਪ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਉਹ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਉਹੀ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਇਆ ਕਰੇ, ਮਿਹਰ ਕਰੇ। ਮਿਹਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕਰਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਸਾਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਔਰ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਖਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਹੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਦਇਆ ਕਰ, ਮਿਹਰ ਕਰ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲਾ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਬਖਸ਼, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖਰੇ ਹੋ ਕੇ ਖੋਟਿਆਂ ਤੋਂ ਤੇਰੀ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋ ਜਾਈਏ। In this small hymn, Guru Arjan Dev Ji Maharaj explained to us the path of the masters. The path of the masters is the path of the masters respect every religion, and the masters come in this world not to form any new religion, and they don't come to break any of our religion. They tell us that remain in whatever religion you are, but do what we are saying. Then he told us that
we can come to the perfect masters of the path of the masters and get Naam from them only if we have God's grace on us. And those who have the God's grace and God's mercy, only they are able to come to the master and take advantage of them. So that's why in the end he requested and he made a prayer to Lord that, "Oh Lord, you grant us the company of those who have done meditation on Naam and those who are one with you, so that coming in their company we may also become the true ones and get to our home after becoming the true ones." ਹਾਂ ਭਾਈ ਸਤਸੰਗ ਸਮਾਪਤ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ। ਬੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿੰਮਤ ਕੀਤੀ, ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾ ਆਸਰਾ ਲੈ ਕੇ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਗਲ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਕਾਰਿਕ੍ਰਮ ਬਣਾਇਆ, ਸੇਵਾ ਕਰੀ, ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੱਤਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ। ਹਾਂਜੀ। Now that's the end of the satsang. I am very pleased to come here and to see that how with the grace and protection of the master, dear ones have arranged so beautifully here for the satsang and everything. And the dear ones, Terry and Lana, and all the other dear ones, those who helped them in making all these things possible, I am very thankful to them. And it is like they have made the happiness or merrymaking in the jungle. So I am very pleased to come here and I am very pleased to see all of you. ਹਾਂ ਭਾਈ ਕੋਈ Okay. Terry, want to announce something? Yeah, Sachi will be giving interviews from 9:30 this morning until 12, and all non-initiates are welcome to sign up to come for an interview at 9:30 this morning. And there'll be a sign-up sheet at the Langar after Satsang, and all initiates from Lexington, the state of Virginia, and adjoining states are welcome to sign up. And since Sanchi's time is so short here, local Satsangis will be given priority in terms of receiving interviews. The interviews will be in our house, and for the first set of interview for the non-initiates, they should meet at the bridge right by the stream at 9:30. ਹੋਰ ਕੁਛ